conte pour survivre à un amour blessé. C'était au temps vierge de l'histoire, au temps de l'harmonie du monde. Dans un village proche de la forêt vivait un homme, artiste érudit et raffiné. Par-delà la forêt, une femme respirait à ciel ouvert avec ses rêves. Un jour, elle traversa les bois, rencontra l'homme. Leurs regards les menèrent l'un vers l'autre. Ils inventèrent leur langage. L'homme effleura les lèvres de la belle et, baisant sa bouche, scella une alliance secrète avec elle. Les saisons passèrent et les années. Ils se rencontraient de loin en loin, renouvelaient leur pacte dans le bleu de leurs regards. Un après-midi d'été finissant, dans le ventre ensoleillé d'une chapelle, il voulut s'assurer de son amour. Leur baiser fut un don. L'enchantement vivait comme au premier jour. Fous de joie, ils s'émurent de musique courtoise et de chants passionnés. Ils s'aimèrent, se caressant des yeux, s'effleurant des doigts. Il devint son bien-aimé, son roi. Elle fut, lui seul pourrait le dire. Cependant, cet amour ne pouvait se vivre ni le jour aux yeux du monde, ni la nuit au plus secret de l'ombre, ce qui leur compliquait bien la vie. En effet, un dragon gardait le roi avec une vigilance sans faille. Le dragon prit en aversion les mantes, n'eut de cesse de surprendre un mot, un geste, un regard qui l'aurait trahi. Rien ne filtra. Il déversa des paroles amères sur le roi qui les reçut avec patience et s'orna pour la belle d'un masque de politesse au regard meurtrier et au sourire aiguisé. L'amoureuse renonça à ses parfums, à l'espérance d'aimer un jour dans sa chair le roi de son cœur. Elle préféra 1000 fois sacrifier un geste, un mot, un signe, plutôt que de se voir refuser l'entrée du palais. Elle accepta les paroles injustes et la haine du dragon jusqu'à l'asphyxie. Un soir de brume et d'étoiles, le roi et les mantes tissèrent ensemble un voile de mots pour les hommes et les femmes de la contrée, et leur joie fut grande. Puis le roi demanda à l'Aimante de lui prêter sa voix pour proclamer ses rêves et ses combats. Elle accepta, heureuse d'incarner la pensée ciselée de son bien-aimé. La vie réserve parfois des surprises, des cadeaux inespérés. Son cœur s'envola, elle était portée par les anges. À quelque temps de là, son roi l'appela, lui confia le délice de les savoir toujours dans cet enchantement partagé. Elle le reçut, le cœur ouvert, dans la lumière de sa joie. Là, celui qui divise glissa des paroles empoisonnées dans la bouche du roi qui n'y prit pas garde. En quelques mots, la belle chavira dans un monde de cendres et de silence. Arrachée à sa propre vie, elle fut anéantie. Elle venait de le perdre, se trouvait projetée sur des routes inconnues, dans un chaos qu'elle n'aurait jamais imaginé.
Passèrent 3 jours. Elle rencontra le roi, tenta de lui ouvrir les yeux et les oreilles. Il fut abasourdi, foudroyé. Errante, subissant toutes choses, dévastée par un cataclysme dont elle ne se relevait pas, elle n'avait de prise sur rien, et rien n'avait de prise sur elle. Tout la traversait, rien n'arrêtait sa chute. Le roi lui-même, son bien-aimé, n'entendait pas sa détresse, plongé qu'il était maintenant dans la sienne propre. Comment celui qui divise eut-il tant de génie pour briser et séparer ceux qui croyaient si fort en leur amour? Les mots s'ajoutèrent aux mots. Le roi fit dire à l'aimante qu'elle n'existait plus qu'au passé dans sa vie. Autant lui interdire sa porte. À elle, les larmes lui vinrent. La souffrance nouée au plus profond d'elle surgit enfin. Elle l'avait aimé, de tout son cœur, mais sa vie continuerait. Les couleurs et les parfums réapparurent. Elle entendit à nouveau le chant des oiseaux et prit sa route. Quant au roi, il continua d'entendre les propos enflammés et amers du dragon qui veillait sans faille sur sa réclusion à perpétuité.